Вӗсене чи хаклине – ачасен сывлӑхне шанса параҫҫӗ. Республикӑри ача-пӑча клиника больницин хирурги уйрӑмӗ кӑҫал 50 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Ахальтен мар асӑннӑ сыватмӑш тухтӑрсен квалификацине ӳстермелли никӗс тата медицина центрӗ шутланать. Кунта районсенчи больницӑсен тухтӑрӗсем, ординаторсем стажировкӑра пулса хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Раҫҫейри ача-пӑча хирургӗсен симпозиумне ирттерме те хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш Ене суйласа илнӗ. Ҫӗршывӑн 50 ытла регионӗнчен тата Беларуҫран, Кыргызстанран, Узбекистанран чи паллӑ хирургсем пухӑннӑ унта. 4 ҫултан иртнӗ Нелли Архипова ҫут тӗнчене 7 уйӑхрах килнӗ. Пирӗшти ҫуралнӑ чухне 30 сантиметр пулнӑ, 1 килограмран сахалтарах тайнӑ. Хӑй тӗллӗн сывлама та пултарайман. Ача-пӑча клиника больницин хирургӗсем тӑрӑшнипе паян вӑл тантӑшӗсенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Операци хыҫҫӑн ача хӑех сывлама пуҫларӗ. Халӗ пирӗн пӗтӗмпех лайӑх, садике ҫӳретпӗр. Тухтӑрсене ҫав тери пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Уйрӑмах Анатолий Александрович Павлова. Вӗсем пулӑшнипе эпир Нелли хӗрӗме ҫитӗнтеретпӗр. Республикӑри ача-пӑча клиника больницинче кашни пӗчӗк пациентшӑн кӗрешнине кӑтартусем аван ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ хирурги уйрӑмӗнче 6 000 ытла ача пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ илнӗ. Вӗсем Чӑваш Енрен ҫеҫ мар, кӳршӗ регионсенчен те килеҫҫӗ кунта. Ҫулталӑкне 5 000 ытла операци ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен 30% эндоскопи мелӗпе. Кашни пӳлӗме тенӗ пекех кӑткӑс та ҫӗнӗ йышши техникӑпа тивӗҫтернӗ. Ҫак операционнӑйӗнче самый чи-чи пӗчӗк пациентсене операци тӑваҫҫӗ. Ҫуралнӑ хыҫҫӑн уйӑхчен. Ҫулталӑкне утмӑла яхӑн ача ҫакӑнта операци тӑваҫҫӗ. Паян хирурги енӗпе пӗр операци те анестезилемесӗр иртмест. Анестезиологипе реаниматологи уйрӑмне юсаса ҫӗнетме сӑмахран республика бюджетӗнчен 6 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Пирӗн ача-пӑча больницинче пӗтӗмпех пур. Ультразвук аппарачӗсем, лор-комбайн, сывлама пулӑшакан аппаратура тата ытти. Кӑҫал тӗслӗхрен эпир МРТ аппарат ача-пӑча валли илетпӗр. Куна туянма федераци бюджетӗнчен 100 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Чи йывӑр чирсене те, чи тарӑн сурансене сиплекен сыватмӑшра пысӑк пӗлӳллӗ, анлӑ тавракурӑмлӑ специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Николай Фадеев хирург кунта сыватмӑш уҫӑлнӑранпах тӑрӑшать. Пуян опытлӑ, анлӑ тавракурӑмлӑ медицина ӑстинчен ҫамрӑк тухтӑрсен вӗренмелли чылай. Ача-пӑчасен хирурги ӗҫӗсемпе пур ӗҫпе те ӗҫлетпӗр эпир. Вӗсем вар-хырӑм ӗҫӗсемпе, кӑкӑрти органсен суранланса вӑйсӑрланнӑ вӑхӑтра вӗсене пулӑшас ӗҫпе ӗҫлетпӗр. Шыҫӑ чирӗсемпе чирлесессӗн вӗсене сыватас тесе те ҫак ачасене пӑхса, курса, вӗсен йывӑр вӑхӑтра вӗсене пулӑшсассӑн, вӗсем сывалсассӑн ман чун савӑнать, хӗпӗртет. Николай Фадеев пекех чунтан парӑннӑ специалистсем республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшӗнче чылайӑн. Кунта лекекен пӗчӗк пациентсенчен кашнинех вӗсем эмелпе ҫеҫ мар, ӑшӑ сӑмахпа та сиплеме тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.